42, Ramgay Neihla Liangpui lat nuhlou. Kandih khou rui nang zauc lana. Ai bam ni e Ramgay khou tei. evangelist kamei rui guang laalou si ta. Nzianmei Ravguangc, thuanc ku mak ngam mak ge ringcthau. Nang rui tiiloumei kakum kaganv, bu nei paan suangna maansei tuang panty guay kakhatlouna tu, aniu neihla bam sini neihla pian mak khe Ravguangc. Kamei tuang khou kan khou hei ri parou nang mak ai suaimei ta ni ram nang dai tuang church tuang program khou suan khwan sini ram Ravguangc ni tan numei ha Ravguangc ai nang ta thuanc ku the. Kumna tau mei tuang service khou ri parou mei kathuina tuang lungning kaikham lan dai louna, mei tuang service khou rui kaba thaymei, mei tuang service khou rui na kapanty kasiam ngammei tuang latkaeng lungning guay la Ravguangc nang mak speaker khou rui laa pat ganv khou maansei kathuina khang kaimei, Ravguangc nang tuang mangui khwan swna, Ravguangc nang tuang tingkauh lam neihla taimei kathuina khou tiilou ngammei tuang pari pou sw khang, ravpatmei tuang khwan guay rui ringhpouc maansei ni khang makna, namdailou kailuang khou nai bammei thingtau bang khuling khwan pu khouringh khou na khang thau gaymei tuang latkaeng khwan ti swlou khang, maansei kathuina khang swmei chaengmei kapaeng khou rui kadunc khou rui maansei guay tei disturb sw nunc tuang guay tei lagalouna, mei tuang khang kan dui nunc khang kan sini ringhpouc nang tuang khatmei tuang mei kathuina ta lam rui na closing kai tiam hei guang tang na masan khou, Ravguangc nang rui mei pum kathuina khou bumaengh khat kasini lungc duang namei tuang khang kan sw khou mei khou rui na, luai mpha khou kaipouc sw khang Jisu zanc khou sinna nai e. Amen. Thuanc ku the, kalum sina kalumloumei khang. Kumna tau hei aniu program committee guay biak thang rui kani kagi naimei tithaymei tuang kaganv tei laalou ni the. Church biak thang rui kani, program committee biak thang rui kani kagi naimei guay tei tithaylou khang. Thuanc ku the, kaganv tiiloumei khang ta. Heikumna sei hei ni, zaeng nin nai mi tuang neihlamei tingkum kathan timei gaymei aniu ta damcloumei, aniu lwmmei Ravguangc Poubauhmei Jisu rui aniu ringting gaymei tiilou dana khat khat lun zaupan howna service guang kulou bam gaymei tei zauclouna mpeyna thuanc ku the, Ravguangc ta ni thuanc ku the, meic guayna thuanc ku bam kani ning e. Heikumna aniu tingzin kiu, aniu nkhamhmei tuang service swna takei dat puni the. Kumna tingkum kathan tingzin tanduan kaganv ta rui kumna pung 5 khou mobile bailou dat puni. Mi khou zaylou nimei Namsindai Ruangmei mei ruina zaylou puni. Kumna pari pou ruina aniu tuang evangelist Poubel mei ruina phu duan khang chamdanvmei twmei tuang latpy khou aniu khang raclou dat puni. Kumna lanc patmei lu hei hymdaih lu kasing 77 tei meic guayna thau ding a swan cham dat lana, lanc patmei ravsuai tei aniu tuang evangelist bammei Pou Ningthou mei ruina kumna lanc patmei ravsuai tei la luai kani the. Tithaymei ganv nai the, mi tei tithaymei ganv luai dat kani the. Nuh gaymei lu Sunday school student nunc ruina kumna guang laalou puni the. Mi tei luai dat kani the. Bible pakmei K Chamthai Ngam mei ruina palou puni, kumna pari ganv tei pari pou rui laalou puni. Na kaipat tiimei ganv, mi tei zianmei tuang kaipat titina sini kumna tiipatmei ganv nai puni the. Kumna chwnhi cham tw ruina ngai chwnhi tw rui kum laalou puni. Kumna thuanc kumei lat sa ngai bampi, kumna piangmei lu, piangmei ravsuai, mathiu kalumna karianglou nimei, mi tuang Pastor TBC, Tungbung Baptist Church, K Chingngamdung mei ruina mi tuang kariangmei ravsuai tei kum luailou puni the. Zimang tuang service tuang lang tei kum luailou puni the. Kummei tiki aniu zimang khamhmei tuang saruang kariumei ganv khou zayloumei Men Society guay ruina aniu khang zay suina zaylou puni the. Kumlana mi tangv tei luai kani the. Kaganv zaucna aniu suangphey zakei datmei tanduan hei tei kaganv pung 10 twlou bam the. Kumna zayloumei AG Ramzansin, President BYF, suangphey zakailou nimei tei aniu tuang deacon pou Thaiduh Ngampou mei ruina mi tuang ganv tei laalou kani the. Aniu tuang suangphey zakailou kani the, aniu tuang ngai hei luailou puni the. Kumlana asei hei aniu zianmei tuang taektw hei tu khang, langdimei nunc guay ruina taw hei varieties, any item gayna kasiamhlou bam the. Guak zanc tumakmei khang ni baihmei tuang guay zat nai bam the. Guay zat ni tu mak, guak zanc ni tu mak twmei khang ni kha nai the. Kumna kha tumakmei khang ni nrui tuaymei rui kumna taanna swlou bam the. Kumna champhut kummei, tam kummei mpeyna Kage naimei swlouna bam the. Kumna meic guayna, zianlouna pang thang rui guangmei guay ni, Aram Baptist Kalek kaguay ni, mi tuang khou nganvmei meic guayna guang suina guanglou o twmei tei tithaylou dat pi tuang the. Kumna mi tei kasiamhlouna meic guang mak ge thu thu aniu maan puni, mi zaeng suina nguayna, tu suina, neihlana, khat khat ta, zau puan karih lana, neihlana tingkum kathan tuang the twmei tei, kumna tu thau cham ni ni ganv puni nai puni the. Kum twna, pang thang rui guangmei, ani kailuang khou bammei meic guayna guang suina guanglou nina the. Kumna mi ganv khou hei naplai phungc guang dat khang mak khe, chabuang phungc guang dat khang mak khe, kumna napkuak tabui bui kage naimei kaguay tei, mi tuang committee ruina arrangement taw hei luailou ngam bam the. Kumna na mi kaguay hei, aniu niau, kaganv tei thu hilou ram mak khe de ti. Kumna information tii pat dat puni the, kumna lu swan suina swan lana, chazang tang kani the kumna, naptumei ganv kani ganv chana aniu service nai dat pi zaeng ruina, mi tei kaganv chana tu khang ni information tii pat dat puni the twmei tei kumna tithaylou pi tuang the, tuang the. Gay the, aniu guay tuang function secretary biak thang rui kage naimei tei sa thaylou the, sa towlou kan the. Kumna biak thang rui ni kumna niau tha kei nimei tuang program tei kumna sa towlou ni. Samei thu kalan hei, aniu lu swanna bammei ganv khou, taw ma lu swan liau pat the, swan ni pat the tw khou tei game nai the. Game nai nimei tabui tuang game zat cho twmei hei, kathumh naina bam e, meic guay tei Men Society ruina chamdalouna bam the. Reyliangmei khou, arammei twna nunc guay hei, thow tei paan katang hei cho twmei, twna nunc guay gaanv sui bu khang, pantang ru sui bu hei kakha guanglouna bam the. Khou hei, mei stage khou ni kabam chamei bam khou paan katang hei kumna judge swlou nimei hei kabam duh thunei na guang khang de. Kamei judge swlou ni paan katang nimei khou de. Kumna prize ni daina damclou bam the. Hei tei khat the, kumna aram khou thow tei kamik gay liang cho twmei ni kada dat ni. Kada nimei khou tabui ram kada kada khang, pit launa khou tei hui gut khang the. Pinmei khou lang hui gut khang ni. Khou tei arammei pui nunc, thow tei kamik si bam bo. Hui gut ngam makmei nunc khang thu spec issue sw bun e. Sikum 2026 kummei thu, twna Men Society guay rui karam rana karam bam e. Kumna puliau nunc, pu nunc, gaanv chabuan nunc, thow hei ram nim thay bo twmei ni pu kan the. Mei tabui ta pu khang, tabui ta nim khang tw the, phum nim ni. Phum nim nimei hei, mei lu swanna ngam the tw the, bench arrange sw tuang ni ram ni kaima khou tei, ram khat ruina rang kaningloumei lung khou tei phumlou puni. Phumloumei khou tei nim nimei guay tei mik khaliamlou ngam khang e. Khaliamlouna mei tei phuna nim tow the. Nim tow reymei pu khang tei prize naina bam the. Mei hei asei tingzin nap tu sang mak khou exercise sw nimei tuang the hei a. Nap tu gut gay khang ni. Na Men Society ruina chamdalouna bam the. Twna nunc company tanmei, school ku tanmei, paan katang thay makmei kapui nunc ruina chamloumei mpeyna nai kan the. Sei hei Men Society nunc ruina mei tuang paan katang chadamei tuang di sw the, training tii the twmei tei di thaylou tuang the. Kumna zauzianlouna aniu tuang pastor mei bam khou kalum guanglou o. Aniu birthday akhat nai mei khang kalum khalou khang, kalumlou khang zanc ti guanglou bam e. Pastor zianlouna mei bam khou guangna kalumlou khang zanc huay tuang e. Pastor bam na birthday pei ruina Kathan Guangliu Kamei sei, kapu zanc rui Chakhwang Ngam, kapui zanc tu thay mak khe, ilou mak khe. Katuang tingkum 4 tang de sei, katuang syanlan, katuang dance swna tii guanglouna bam the, mei tuang hei aniu tuang pastor ruina katuang panty luan khou mei leina tu ni tho twmei tei. Gaymei pi bum kalou pi mei khou, nkauh thang ringna bammei aniu Pu Nzianthaymei Ravguangc, ramh guayna damcloumei kaipouc, kata kanganv mak ta daina thungc ku the. Nang rui aniu ta zianlou, aniu ta kadanlouna, aniu khou mi tuang kandi gay tiilou e, ringmei Ravguangc. Na aniu za ta mi tuang hei tiilou the, nang rui maansei tiking tipiulou the. Ringmei Ravguangc, aniu tuang phuamling khang, aniu tuang kailuangc khang nang rui maansei tiiguloumei khou sei hei, aniu nac swmei Kathan Guangliu, tingkum 4 lungc tang the, Poubauhmei Ravguangc, ta daina thungc kumei tuang the. Kapanty hei tingkum 4 nang rui gayna zay tanglouna, nang rui nzianlouna, nang rui kadanlouna, kasang kadai luan khou, kapum luan khou, kaningting luan khou nang rui tiigulou the, Poubauhmei Ravguangc, ta daina thungc kumei tuang the. Nang rui suaihiamloumei paan khou rui, nang rui kadanloumei paan rui, nang rui nana lu gaymei aniu khang tiilouna bammei na hei Ravguangc nang khou tiigulou dat re, nang rui suaihiamlou o. Mei sang thau dai thauna, nang hym lungcdauhna bam khang, nang guangcdic tidai pana bam khang, nang tuang siamruai swna, nang riu ganvmei tei lungc ganv pana bam khang nang khou huayney pi tuang the. Kaikhunmei khang, pu kachai nunc khang, kakai nac nunc guay khang, kachai nunc guay khang nang rui suaihiam phungc guangloumei na sw khang nang rui zianlou o na huayney pi tuang the. Kamei rui taanmei rui nimei guay khatni rui Ravguangc, nang rui kage naimei guay tiilou khatni nang khou huayney pi tuang the. Kapui kapu khatni Poubauhmei Ravguangc pum ganv rui gaymei tiilou o. Mi na ta hei makuat thau lana, nang rui ningmei nang rui chwnmei chang khou zaylou ngam khang, mi na ta makuat nimei tuang khou kage naimei guay tei nang rui suaihiamlou khang nang khou silou pi tuang the. Poubauhmei Ravguangc nang rui nzianloumei paan khou rui tingkum padeih gayna nduang guangloumei khang, khatni lungc gay dat nimei tuang duan guay khang nang rui suaihiamlou khang, nang rui ningmei khou, nang rui chwnmei khou, latpiumei khou dai thau khang nang rui suaihiamlou khang naina bammei ravsuai hei, aniu ta thauloumeipu aniu ringc bam kaipouc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou mi guay hei suaihiam nei tuang the. Amen. Thunc ku the pastor ta kalum china kalumloumei khang ta. Kumna tau hei volunteer guay tei syan kakha khang tuang the, tau hei offering collection ganv nai the, nangniw ready swlou tho. Kumna mei guayna swan chamlou khang, 343, A Living Sacrifice, mi tei mei guayna swan cham puni. Ai ringc khang tei Meipu Khrista, Ravguangc na ta zian e, tampi thaymei dauna ai rui. Na, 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 ai rui. Kaipat kakhang phungc guang e. Akaipat thiam si phungc guangmei. Laalou o ai huay e. Apaan Khrista lungning kan de. Alung khou tingsaengzaeng. Rampiumei kaipat ravkai puat. Phungc guang khang thau ma. Hilatna chu piu zalat e. Aguang thang khalou khang. Akaipat thiam si Poubauhmei. Apou D. Panmei kamei ruina lunghlaloumei sw diu. Kumna kakhaloumei guay tei dingrianlou pu tho. Kakum kaganv nang rui lungc bammei ni tuang nang ni tilam rui na ram sa damloumei ti sei hei ni ram thandai lung tuang church na kalung sei gayna khat tam tuang hei lang hei tingkum kathan tingkum singnai na sui saruk tu ariu dei welcome tuang tingmei khou ti thauna sei chaga bam zai na rui na thoi kumei tuang khanang khou na na tuang khanang khou sahiammei tuang tang khou nang ru kathay tuang duan guay hei aniu bam gay the. Rau tuang ganv khou Ravguangc aniu church tuang kai kei bammei tuang church building hei ram thau tana bam khou hei mei aniu khang pumtan bantan ningting hei na sian dui kage na the. Thei le ni tuang program tuang khou ni tuang new church building khang mei thei ni tuang sian khou ni tuang bammei tuang sian dui Ravguangc nang tuang hymdaihmei khou church building khou khou ni tuang sian dui the. Kasing rauna bam khwan sini Ravguangc mei khou ti tini kambui charai ta kani khou tipat tinailou khwan sini tilou pu khou ni tuang sian dui hei kasi sini ti khang kani tipatlouna bam gay guay lungc pat lungc naina liam laina sa tau tipatlouna bam tipatlou bam gay guay lou khe na nai guay gay Amen. Thank you the, kalum sina kalumloumei khatni kaka sina kakhaloumei khou kaipouc Ravguangc tuang siam gayna tiiloumei sw di tho. Tau thu aniu nuh gaymei tuang lu kingchamlou di khou reymei khou Lukin nang tuang kaganv guang laalou the Lukin. Another year is over. Another year has come. We thank God for the blessings. We thank God for His love. For all that's still to happen, we pray that God may bless. May we find peace and happiness. We trust that God knows best. Lord, bless this new year, guide and cover. May there be peace for everyone. Lord, may your blessings fill our hearts, and may we live our days with love. Another year is passing. Another one is here. We pray to cast our worries. Please wipe away our tears. Please bless our new beginnings and guide our every step. Please grant us strength and healing to face the days ahead. Lord, bless this new year, guide and come. May there be peace for everyone. Lord, may your blessings fill our hearts, and may we live our days with love. Oh, Jesus, guide our way. May we not go astray, but Khwan gaymei, khatni nuh gaymei tuang rui saloumei khou kaipouc Ravguangc tuang siam gayna tiiloumei sw di tho. Kumna mathangc khou aniu ruina chakhwang swmei aniu poupei thuam tw ruina tau hei kaganv guang laalou nuh the. Nangniw khang kaganv tiilou the. Aniu pui nunc ruina kapah gaymei, pan gaymei tei kumna suatlou kan the. Suatloumei kaguayna khou kaipouc Ravguangc tuang suaihiam guayna tiiloumei sw diu tho. Mathangc thu instrument kaguay sin khang nangniw ni karam do. Drum ni bai do, guitar ni gay do, keyboard ni sin do. Nangniw khang open tiilou e. Kumna tau hei Bible pamei ganv guang puni the, Bible palou puni ta the, aniu tuang pari kaipouc ruina ai thau ding dam sini ganv tei kum guang laaloumei sw diu tho. Kumna Bible paloumei K Paulin mei tei ganv guang laaloumei sw diu tho. Asei lau thuanmei guayna ruina, zauc chamlou khang khatni kin chamlou khang, Ephesiamei 4 tuang 22 khou ruina 24 nganv. Ephesia 4 tuang 22 khou ruina 24 nganv. Guatmei tuang kahawmei rui sw kasiloumei nangniw tuang meic raanv tuang lwnlung tei luak an o. Nangniw lung khatni lungning tei tikalai patna, Ravguangc ta ruina kasiamhloumei kalingmei khou rui ravchaptatmei khatni nthanmei panty lungc ndauh patmei meic than tei Pheyban piu kumna piu o, chuloumei kathuic khou Kaipouc Ravguangc siamloumei tu sw diu. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Kaipouc Ravguangc, tingkum kathan aniu khang tiilou datmei Ravguangc ta kanganv mak nga thuanc kumei ndauh e. Kumna kaneimei khou, arammei nunc rui, program committee rui suanmei ta ni sei mi tuang ganv khou, Ravguangc tuang latkaeng gaymei tei, latkaeng khat kanei na khwan sini, meic nunc guay khou kamzan bak khang kadou samei tiiloumei khang ta daina thuanc ku e twmei tei ai kumna salou nimei tuang the. Kumna guanglou bam gaymei chumei, Ravguangc nac nunc, nangniw guay khatni thuanc ku the. Seilou khwan hei Ravguangc rui suaihiamloumei sw kandiu tho twmei ta kumna ai salou nimei tuang the. Neihlamei tingkum kathan tuang salam khatni tei aniu karui tuang Baptist Church Battery ni meic guayna ta salam tei kumna tiiloumei tuang the. Kumna seiluan New Year khou ai tuang church thang kei ngailou mak the. Mei tiki uza kanei kathumh padeih bam de. Kumna kaniw guay ngai suina ngailou the twmei aniu alam than thanna bam e. Kumna kaniw guay ni sw suina swlou the tu e. Kumna sei rui kaneimei tingmik swna, aniu guay sei laa bam hei zaeng ni neimei, neihlamei tuang khamhmei tingmik swna lana bam tuang the. Mi hei mpeyna Ravguangc ta thuanc ku the, kumna arammei ni Ravguangc ta thuanc ku bu bam tuang the twna laa the. Kumna mi hei gay the twna laa the ai thu. Kumna neih ni neihla the. Kumna aniu rui ningmei ni heina rap rap the. Kalam thu, arammei thu Antioch Church kum tuang di the. Senau, mi twn rui gaychamv dinc pat kamei, dinc tat kamei hei mpeyna nai the. Katuang katuang phil mpeyna nai, aniu evangelist nunc hei ni. Aniu aram khou rui na, aram na rui sponsor sw ra mak sin thu, arammei tuang phuamling member na tat patna sw bammei tei arammei kabang kazauh e. Mi zaeng khou rui na aram khou evangelist swna bam hei, aram chaklou khou lan mak ge thu ganv chanei tachat nai, kumna arammei rui sponsor swmei le. Kaguayna kariu tei ganv ruh dou, phil ruh dou hei arammei zauna bam tuang e. Kumna New Year date 1 ti thu, katuang katuang phil thang, katuang katuang fellowship, katuang katuang church thang, ngai mak nuh mana, ngai cham tat the. Kummei tiki, aniu ni guang dat lana phuamlingmei nunc le, kaikhunmei nunc le twna zaeng nai khat thu twn hei ngai chamlou datmei twn hei aniu khang neihlamei tuang e da. Kumna mi hei, kum tan tanna bam khou tuang e da, kariaklou nimei thu ni. Kalam thu, ngai khang aniu kaw tu mak ne, kun thu kaw thau the. Arammei nunc, BYF nunc, Women Society nunc, kumna ke the Men Society nunc ta, aniu tuang church thang, aniu tuang fellowship thang, ngai duanglou thu maansei ganv thumh ngam padeih ni sini, duakna ngai tat puni. Date 1 khou thu kumna ngai tat kalou khou. Tiki date 2 khou aram khou guang de kaduaina namei guayna ngai cham da khou, ta tuang e da. Kumna sei hei, aniu tuang phil thu ni ngai luailou ngam lana, guang dat lana, program khou participate sw nimei participant nunc hei, evangelist nunc ta rana lou bam the, rav kalum khang bam khang ni. Hei the, kahaw rap twmei kiu, heikumlou tu tuang the. Kumna ngai hei, zaeng ni nai nai ngai na, dai thau dat mak khe, tana dat mak khe, sidau kan twna sa bammei ni sw tu tuang ni. Kumna gui, meic rammei Europe thang, Christianmei country lungc gaymei nunc, December date 25 rui na January date 6 phou festive season, kaniw celebration de. Zaeng ruhna kanei ngai bam pu de, zauc di de. Kumna WhatsApp group khou, Bible kathaymei group, almost 1000 ganv sing sing bammei group kanei kathumh nai. Mei khou tei, ai ni bam e. Kumna karamh karamhmei tuang ngai tuang report ni tina kumna kaphian lou e. Kum tiki, town church ngaimei si kum Christmas zaeng panguh ngai tei, Tamenglong town church. Kumna towdai zaeng rui ni thu, kaniw rui sa lan thu than mak dui, kaniw rui samei kum tu la de. Christmas khou rui New Year ngai lam khang program sw the twna towdai zaeng. Kumna ai ni mi lat tina khat thu sa pat tuang e, rammei church thu. Rammei ni Christmas khou rui New Year ngai lamlou a zauc khou tiki rammei senior pastor rui lat tu nuhmei lat dat sau. Ai mi lat tu nuh mak za the. Kumna, mei kumna ngai tan tan khou twmei aniu evangelist biak thu rui request lou tuang the. Kumna aniu expand ni zana khat, ngai bu pare na expand ni bum tap tam de ni aniu ting da khang mak khe. Kalam thu hall ni already ta luai lou ngam the ni. Ngai ganv ni kum katam kanuai de kumna ganvniang ganv de tuna ngai thi luai the. Puan ni liu nimei lang puan than tiulou ngam the. Ramh gut da khang ge mak the. Gut nimei twmei ngai cha zang puni. Mi ngai cha zang nimei ti thu nangniw khang rui zaeng na khat bu pat tuang thena evangelist guay ding ni nai tu the aniu ding pan the. Zaeng na khat ngai cha tu thu ni aniu ding pan the. Hei pastor kai kumna guay luai tiu tu the thu thu rana daw ngam. Aniu mata khat dungc duai dan kang ni zaeng na response da khang. Tiki cha zang kiu thu, lat tei bam se aniu tii bam the. Aniu ni tulop sing ruh, sing ruh kumei sin. Khanglou thu aram rui na lupa phay ku ra increment lou bam da kum ni hei. Budget tuang sip pi zauc the. Kumna, meic guayna, guang kariu dana, neihlana zaupan how kariumei tuang hei neihlamei bu e. Nai khat khat sw sei neihlamei bu e kalam thu, aniu rui how makmei, aniu kaikhunhmei nunc, nzianmei phuamlingmei nunc, Delhi tuang bammei, kabam kabam tabui tabui tuang bammei nunc, mpeyna ta, gay, ganvsaekc guang mak sin thu, ganvsaekc guang the. Kumna zauc how kariumei san hei neihlamei tei zan ganv tu rapmei ti tina ram e. Alou tu sei ngai, ngai ganv the na busy le how ai tiki luaina tu the. Tu zangmei ti tei ram mak ge tu tuang e da ni. Aniu guay zaupan how kariuna ngai bammei tei hei ti de tu tuang the. Kumna, aram rui na zaeng nai tu ngailou lak ge. Nangniw sa bamna sa de, zaeng khat nang kun thu ngai da kan the tu tuang nai thu, ai thu tow dai zaeng ngai ta kan ni the. Thu. Ahu khou ramei, aniu tuang zanei rui na. Ai ra nimei pari guay ra ngam kan the. Ai topic zauc rap pi ganv khou. Seiluan tuang topic hei cha mak ge thi kum puni, twna thu zauc bam tuang the. Welcome nungc tuang pari tuang topic tei Jisu Khrista khou. Jisu Khrista khou panty kathan, tw da tuang. Lathuan tuang topic dat rui na lungthan naimei panty, tw da tuang. Kumna sei akhang tii datmei topic rui na lungning than khou lungmei, tw da tuang. Kumna mi guay hei Bible portion akhatna khou rui na focus sw laki kasiam bam nuhmei tuang condition nai de twna ai rui chak tuang. Kumna ai rui kasiamhloumei Jeremia khou nangniw khang latpiumei lungning, lungning than tiilou dat pan the twmei tei ni aniu tuang pastor rui welcome nungc ra kan the. Ezekiel 36 tuang 26 khou ni Oja Thomas rui zingbangc ra dat kan the. Kum thena ata hei rang kham lianglou the. Kum thena ai ni kaniw pari ding king na sw pat sw gut, thui pat thui gut kasiam tuang the. Kumna sei hei akhang ra khang tiiloumei hei lungning than khou lungmei twna tiilou the. Mi tei meic kai ramlat khou ai rui tina slight change sa ni khatna tu de, kaba tei khatna de. Kasiam patlouna sei hei aniu guay mata khat ting cham mak the. Be renewed in the spirit of your mind. Aniu tuang lungchun, aniu tuang lungning hei Bumaengh khou tina buan than damei, tina renew sw damei twmei tuang topic khou, meic guayna sei hei tingchamlou khang the. Kumna ai kalum dat lak e. Opening prayer lamei pu ta rui na lat chuina kalat sa nimei khang ni suai chuina suailou khang the, mi tei ai pianmei di the. Kum tina aniu kumna Ravguangc tuang lat khou tingmung gut rap kan khou Scripture pamei pu rui pa chuina palou khang the. Ephesians chapter 4 tuang verse 22, 24 ta. Kaling thu mi tuang Bible puat bam hei kapi ru thang headline tei zauc di ke, Khrista khou panty than twna hylou e. Mi hei aniu tuang ngai tuang topic ni zauc dat di ki, pastor khang welcome service nungc tiiloumei topic tei Khrista khou panty than twna hylou tuang. Kumna kamei mi suai makna ra tuang e twna ai rui ning tuang e na. Mi tei kamei hei baihmei na ra ta kan thena, la ta kan thena, mi tei akhang swna ai sei lou tuang the. Kumna Ephesimei church hei Paul rui lingthauloumei church pang khou gay liangmei, nthuih liangmei, lungning liangmei phuamling akhat re twna sa e. Kummei tiki Paul rui na kamei sw the, mi tuang phuamlingmei nunc pang khou ta gay makmei mpeyna pat the. Kandih tuang kahawmei, kandih tuang zeipum tanpum tuang kahawmei khou lungmei, kadai swna, lust of the flesh, lust of the eyes, zei pum zan pum tuang kahawmei, tarimei khou ta, kaniw tuang panty kaniw pum ta, sw phuammei mpeyna nai the twmei hei Paul thay the. Kum twna mi hei Paul rui na Ephesimei khang hi tuang e. 22, that put off concerning the former conversation the old man, which is corrupt according to deceitful lust. 23 khou ta, and be renewed in the spirit of your mind, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Mi hei Ephesimei church khang, Ephesimei phuamling khang, Ephesimei khang Paul rui sa tuang the. Nangniw tuang zei pum zan pum tuang kahawmei rui na nangniw tuang lungning ta, nangniw tuang panty ta sw phuamlou kummei guay ta, nangniw mi tei laganv da thu, lapat da thu. Kumlana nangniw tuang lungning ta Bumaengh khou buanthan da thu. Kumna meic ranv tuang lulung ta nangniw ganv pat tho. Kumna Ravguangc rui damcloumei, nchumhmei, ravchaptatmei, kalun luimei khou, nzihmei khou swloumei twn tei nangniw kalai patna lungc da ro, twna Paul rui salou tuang the. Kumna mi khou hei arammei ni, arammei tuang context khou tabui tuang lapat khang nai puni bo. Ephesimei church kumna arammei ni rey khou ti khang suang akumhna bam tuang taw hei, kara karana kakai kakai khun lam, kara karana kalam, kapanty lam check sw ro khou. Rey khou ting suang, be renew twmei theilayna aniu hei Ravguangc nac nunc di the, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei nunc di the, Poubauhmei Jisu Khrista zei rik thuak paloumei nunc di the, aniu hei tingkauh tat nimei nunc di the twna la the ai rui. Kummei tiki maansei swn lungh zaeng rui up and down, maansei tuang panty khou kai guat ku guat, kai guat ku guat lung. Kumna aniu tuang lungning hei Bumaengh padik tan tan, kaganv kathuicna khou ravchaptat tan tan, nthuih tan tan mak ge na, kai kai ku ku, kai kai ku ku lung. Kummei zaeng rui aniu tuang panty hei lungning ta kailou kanmei 2025 khou sw phuamlou kummei, aniu lungning ta sw phuamlou kummei, aniu tuang panty ta sw phuamlou kummei guay tei asei hei renew sw o twna saloumei khou tei aniu guay kakhan cham khou tu tuang the. Bumaengh khou kathan damei, buan than damei tuang panty khou tei lung ni nai. Mi tuang buan than damei tuang panty khou tei anei lung khang karammei ganv khou, physically anei khou ryanramei sa nai bam nuh. Karamhmei sa struggle swmei, aniu khou karamhmei sa ni nai bam nuh. Mi ti tabui cho tei le gay sui khang e tu tuang e. Gay ranna khang e tu tuang e. Thau rey khou nai bammei tuang panty ti khang suang, thau rey khou nai bammei ramlum ti khang suang, thau rey khou nai bammei tuang ravchap ramtat ti khang suang, gay bu tap tammei khou kalai dat khang rui, aniu physically aniu khou ramh khat khou feel sw kan the. Ryanramei ni, lakmei ni, ningmei guang tak mak tuang ni sa thu sw kan the. Mi tei gay ranna khang e tu tuang e. Ai example khang khatna salou ni. Maansei khou hei, aniu tuang physical khou hei renewal cell karana produce sw na, karana pat na, mi medical term khou de. Ravguangc rui maansei ta damcloumei hei thei khang damclou tuang mak na. Kumna suan kai sw na renew sw dana ring dat, suan kai sw renew swna ring dat, ring dat na ring bam khang damcloumei kummei na si. Kummei tiki maansei rui paap sw timei zaeng rui, kalatdanv tuanna paap khou kei timei zaeng rui, theihmei twmei guang tuang e na. Taw thu thei the. Maansei thei the. Thei ni, thei ni mana theihmei ta liang, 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 lay, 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 lay nganvna duak ngam mana thei. Kaikhunhmei tam ni mak, tam ni mak na tam the. Tabui zaeng rui, Ravguangc tuang latdanv tei tuan the na, paap sw tuang. Kummei tiki thu Ravguangc rui kumna lung khang twna damcloumei tuang maansei khou kalun lungna kasiamhloumei tuang cell di thu produce sw na maansei khou ni. Kum tina serious patient guay ta doctor rui observe twmei hei, nap ti tu tuang, ramh ti tu tuang e, fasting khou kata observe sw ni. ICU khou lou lana, doctor rui bam tan tan lana, medication ni sw thuy tuang e, tu ni ti kam ti tuang e, direct na thaengna ti thei mak khang swlou lana kata observe sw ni na. Zauc puni. Tabui khang renewal cell, renew swmei tuang cell, karana renew swmei tuang cell, physical khou meic pum khou patmei ta tei khwan. Mei ta tei khwanna ICU khou or mei ta CCU khou doctor nunc rui lou lana observe sw puni na. Kummei ganv khou maansei hei Maansei hei Ravguangc rui damcloumei tuang nature, kalunlung tuang self gaymei ta karana pat ni si. Mi self gaymei tei pat gay kit, pat gay kit, pat gay kit, pat gay kit tw khou, mi tei nap ti khaeng rap tw tuang na, fasting ti sw tuang na, nap ti ndap rau khou, mi self guay ta rui na, kala simei self, meic pumc ti thikmei, meic pumc ti suanmei, meic pumc ta tina weak swmei self guay ta kai, dap rau khou tu du. Kum khou maansei hei zaeng, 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 zaeng na mit, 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 mit na renew sw pat tuang, meic pumc hei. Kum pat dana observe swmei tei improve sw the tw the, doctor rui kakhang kage naimei tuang diet, ramei tei kage naimei tuang medication tei sw. Kum khou khit, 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 lap, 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 maansei recover sw rap si. Thei guang tei the lwm mak khe, ICU lou bam ti tei. Thei puni ring puni thay mak khe tei tu bammei patient ta sei tu gay tu thu pit. Mi tuang leina ti mak na ni. Hei ti, renew swmei twmei kiu, hei ti. Kumna mi tuang renewal cell tei maansei khou Ravguangc rui tiilou na. Mi ti kumna aniu tuang lung, aniu tuang chwn, aniu tuang panty ne renew sw tu tuang the sei Paul rui tun san the. Bumaengh khou. Bumaengh khou renew sw da ro, kathan da ro, buan than da ro sw tuang the. Aniu rui the, aniu rui the, lipliumei twmei ni. English khou sa tei shedding twmei sa, molting twmei sa ni, lipliumei ta. Example khang ga ta aniu makum khou. Ga hei. Nangniw ni how khwan de, ai ni how e. Buay nuai, nuai haeng, haeng chu, chutnamei ga nai na. Kahi ran tei phuay, phuay bun de. Ring tu ring de mi ga ta. Theimei ram e. Kami ga ta, kamei kum ding sw, renew sw ti mang he ta. Molting sw ti mang he. Kamei lipliu mak he. Kamei mi tei lipliu khang, shedding sw khang, kaganv la puni. Mi khou tei kamei sw ngam mak ding the, thei di, mi ga ta. Ring na mak khe. Tiki kamei rui kaganv la lana mi tei molting ti sw the, shedding sw the, renew sw the, tui the. Mi ga kui buay nuai, nuai, mei haeng, haeng mi ga kui ta. Kating um tei miu pap di na. Color tei bai pap di na. Miu, miu pap ni, ga tei tan chakat dat pap ni. Mi kum pat kane thu maansei rui kei pang nim nim na lum the, nang baanv kasip zei suailou na the. Katuang kabaeng, katin di ni, tan ni na. Kala buay nuai nuai na kahi ran ti thei ni mi ga tu. Kapanty tei, kapum tei, kathan la datmei ganv khou. Pau thu maansei di di tanmei ti hei. Kakap ra khou zei kakap suai si suai ti si. Hei ti e. Aniu ni renew swmei ganv khou, thau rey khou, aniu tuang lulung ding tuang gay tap tapmei khou kalai pap ni. Mi tuang panty than khou ta, sei hei aniu lung khang, asei tuang topic ti sa tuang the. Kumna Ephesimei church khou Paul rui saloumei ni hei. Ta kamei tuang tingkum 2025 khou tei aniu akumlou tuang. Agamlou tuang cho. Apammei maan sin ai tuang khang selfish. Kakhang na, akhang na ninglou tuang ni. Rammei thei, akai gay thu si bam sin ai gay ti luai the. Tu tuang ni. Kum ke the, ganv khat, kai gaymei pu gay pu kamei tei Indi. Mama how timei kalakmei nailou tuang ni. Kum ke the, zeipum zampum tuang kahawmei. Kandih tuang thala rui, aniu tuang lungchun ta sw phuamlou tuang ni. Kummei thei, karaeng zauczihmei rui sw phuamlou tuang ni. Mi kaguay ta sei hei sw than nina the tuang the. Renew sw ta rau khou tu tuang the. Kumna, gaeng swmei rui, pride, daih lung thumhmei rui na, aniu tuang panty ta sw phuamlou tuang ni. Aniu kalai e tui the, aniu khou humble, niamhmei guang puni. Nang anei khou niamhmei guangmei hei, liu keymei guangmei hei tui the, still anei kalai. Mei rui dinhmei thu, Paul tuang panty khou tei aniu zauc khou. Paul tuang panty hei, kahu, ahu khou ra kamei speaker nei rui ni mention swlou khou. Kazanc tei Saul tu bam tuang khwan ne. Kamei Saul tu bammei ganv khou kum bo. Kamei hei, latrik heimei pu de. Oxford University khou, Cambridge University khou rui PhD luaina, doctorate laa lana. Latrik heimei the twna, maansei guay rui kamei tagut guay khou, zauc kara ra, bam rey rey, ra thau ding pari, riuna bammei. High class Pharisees mei, kariak latdanv khou, top. Mei rui khanna khang makmei. Kumlana kamei hei Rome tuang citizenship lamei. Paul tuang quality guay tei aniu thay ning e. Mei guay ta Paul ne, kapi khou kalung khou lou lana. Katuang glory, kagaeng swna, tha, karana ta kakhanlou lana. Riakdin dinc kadat kadaeng ta bammei Jisu thei laymei nunc di khou thow sw ne sw puni ne twna thouna gayna permit laa lana kasuam ta bammeipu na. Meipu hei, Paul hei, Rom tuang citizenship lanmei timei hei, aniu pari uza guay rui salou e. Kung hak tuang di tei ni ganv khou tei Rom tuang citizenship sw towmei timei hei mpeyna kung ni sa. Kata nim bammei sipai nunc, kata rai bammei, kata riap bammei nunc di sin Rom tuang citizenship laa tow ngam makmei, laa ngam makmei nunc bam khwan nina, hei Paul thu laalou bam ni si. Kum twna Paul ta kiu ram ram makmei thiak sw kasi lang guay rui tei Paul rui, hei, nangniw kagari lang e, ai ni Rom tuang citizenship lanmei de twmei ganv khou ping de rui na, kata railoumei nunc nganvna ni Bible di zauc tiu, kata pingna tabui tuang guang dum sw mi na ni, Rom tuang citizenship lanmei di twmei khou ni pingna swlou na. Kum tina Rom tuang citizenship lanmei na guang ta direct guna kasu nuh e tei. Rom tuang citizenship akhat sw e the. Guang ta Rommei guang the direct zu phut guna atuang complaint tei ai tii nuh e sa na. Akhang gakmei tei, ai rui kahaw makmei tei, guang le mi thu ai kahaw mak ge, mi thiak thu nchumhmei latzan swlou tw tuang ni, mi thu akhang talou tw tuang ni, mi nunc guay de swlou tw tuang ni, ai le twna guang guna pui ra nuh e twna Rom tuang citizenship lan tuang right hei. Aniu rui taw zauc tiu, Modi ta riu tat tiu, ariu tow pun da. Lwm mak khe. Silchar bammei DC sin, DC, Modi ta riu ga ariu tow pw lak khe. Chief Minister nunc pho, state tuang kapi kuak the tw bammei nunc pho, gut lana appointment la lana date zu pou khwan nu tw tina Delhi khou dungc nang khwan. Pung makhai, minute 5, minute 10 pari ran cham ha. Kaganv lana, mpeyna sw bam tuang na. Modi tu guang hei na, guang ram e, Prime Minister de kamei. Mi ganv khou ti thu, guang de na. Mei guang daeng tei direct gutna kachu nuh tuang right hei Paul khou nai bam khwan ni si. Mei kaguay tei phungc lana Paul hei, kapi hei kadi pat lana kagaeng swna, kalian tina, puang lana, hei phay swna, latrik heimei the, aniu rui sa pat kanmei khou thow rui sa katam nang nai dina sw tu, tw bammei na. Meipu the Poubauhmei Jisu Khrista rui nim ra. Bumaengh tuang pumtan rui ta, tei tina katuang panty kalung kachun guay tei renew swlou rap. Ti ganv khou, Paul tuang ramlung lay, kumna ramlung lay khou charynmei tuang ram kalai, kalai tei kamei rui gaeng sw bammei katuang quality guay ti nganvna Paul tei karaeng e twna sa na. Alei, ai Rom tuang citizenship the tw bammei, ai high class de tw bammei, Pharisees mei de tw bammei, mei the ai Gamaliel tuang student de tw bammei, ai thaymei de tw bammei, kaguay tei Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross le twna zauc ada rap di ke, ramh mak ding di ke. Ramh khang ramh mak ding the, mei guay di ke ai karaeng the. Paul tuang statement khou rui aniu lu swn swn e ni. Hymdaihmei guang na theiloumei, srinmei cross thuk mak kumpu khou, akhou naimei kam nsa de, ahym guay ta ai karaeng e. Paul rui sa kamei lat the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross khou theiloumei le, akhou nai bammei quality, agaeng sw bammei tei tei zauc ada di ke. Akhou nai bammei hei ramh khat sin ramh mak puni the. Mi kaguay tei tei ai karaeng the. Niam, tiap, tiap keyna Paul hei Poubauhmei Jisu daeng guang kan tuang. Anei ne, asei hei, namdailuang khou, akai tina, lungc gaymei mei kai the twmei tuang mentality nai bammei ti thu, gak the, twmei anei rana thay ra khou se. Namdailuang khou akai lari heimei the, akai service gaymei the, akai gari gaymei the, akai khwang daihmei the, alat tatmei the, twmei lungning tuang, mi lungning tei anei khou nai bam sa. Paul tuang karanmei tuang panty khou tei anei bam the. Aniu guay kakhanlou khou, mi guay tei ganv paro. Ephesimei church khou ne, mi za tei nai kahou thau tina, nai kahou tina. Tha bou lamei tuang, kadai sina, mi riat tu ti salou ni. Mi kumhmei tuang tu rui na, sw thuan di na, Paul rui mi lat ti sa tuang. Kumna, aniu rui ningmei khou ta ramh, Ravguangc rui chwnmei, Ravguangc rui ningmei khou ta, asei hei kalai patna lung khang the tw tuang the. Mi tei lungning than khou lungmei the tw tuang the. Lungning than khou lungmei twmei kiu tabui cho tei tha, ai rui ningmei ra makmei, anei rui ningmei ra makmei, Ravguangc rui ningmei ta, zingbangc pary ni sa kan e ni, Bible ta kakhang sa sa khang hanna, anei rui kasiamhlou tan ngammei tuang plan khou tei Ravguangc ta zayna tat nuh mak ge na. Anei tuang plan tei zero lou lana Ravguangc rui ningmei tabui bo twmei zauc rey na, Ravguangc rui ningmei twn tar tu tuang hei si, hei tei tei cross pumei tuang the. Mi tuang panty tei lung o, lung kho tu tuang the. Ai na khat ngai puni salou kan e. Aniu lungchun tu kaching kalai mak. Ravguangc rui ningmei tu tabui cho, Ravguangc rui ata tabui khang kahaw kum bo, tabui tuang taanv khang, atuang panty hei Ravguangc rui tabui khou sinswlou ni bo, Ravguangc rui ningmei tabui bo, Ravguangc rui chwnmei tabui bo twmei tu kasini phu mak khe. Ravguangc khou nai, nai, tiilou o, tiilou o, tiilou o, tiilou o twmei rana nai. Hei tei thu nchumhmei ra mak khe. Nai bam mak sini Ravguangc thay de. Tiilou bam de. Aniu rui sw nimei thu Ravguangc rui ningmei, Ravguangc rui chwnmei tei tabui bo twmei phuna lung ni the. Ravguangc rui hei guay tii kani de. Ai tatmei Sunday khou aniu tuang pastor, aniu tuang pastor, junior pastor ram khe da ni, aniu tuang pastor di the, lau bam si tho. Katuang pary rai peyna suaihiam laa towmei khat ting tow. Kandih khou lungc gay khang, rammei tei tunai zang nai khang twna, mi guay tei Poubauhmei Jisu Khrista khou nai e, Poubauhmei Jisu Khrista rui tiilou ngammei twmei thay mak lana, anei ram karam khou rui, anei langguan chuimei khou rui, taanv taanv runmei khou rui, business chuimei khou rui lung khang, mi khou na tei karamna ta kan e tei thu, kabaanv tuang daic thaumei tei hei lay tang ngam mang tei kum kathau tan tan, kathau tan tan, kathau tan tan na kumna lungc bam kan e tei tabui nungc sin pianmei nai tuang the. Twna kamei sa pat kamei la ta khang suaihiam laa tow e. Meic rui kumna kum khwang e twna lwm gayna bammei kakhan bammei la ta, ganv khat rui sa pat twmei ganv khou, spring khou ba tow kummei na mei khang zang zang khou tuang ni, pumtan ta, mei khou lwmmei ta. Kumna aniu mi tuang kandih khou lungc gay khang, kandih tuang luxury, amanmei, kamei thei kandih tuang ram gayna khou tei makumhlou lana, Poubauhmei Ravguangc tei thei kaneilou the tw ti thu, aniu ni suai the tw khou bam the tuang the. Kumna, ai Bible bam khatna ni palou tu o. Ndauhloumei kanei tuang, akhat khou rui panguh phau the, pat tei zauc khou. Ndauhloumei Revelation chapter 2 tuang verse 1 khou rui 5 phau the. Ephesiamei phuamling tuang baanchara khou tei mi hei hy o. Mi hei kabaanv zat khou gaanvsuangna chanei sinna, kachaek tuang thaumei hiang chanei pang khou tat bammeipu rui sapui lat re. Verse 1 khou tei kum o. Mi thow ta sa tuang cho tiki Poubauhmei Jisu Khrista ta sa tuang. Poubauhmei Jisu Khrista rui Ephesiamei church khang hy keymei tuang letter the. Kumna, nang taanv guay tei ai thay e, nang taanv ranvna taanc kanmei khatni khaeng tanna khaeng kanmei tei thay e. Meic gay makmei nunc ta nang khaeng bam ngam mak ge, khatni kaniw rana kaniw ta latdiu tatmei nunc e twna sa laki, kiu thu kiu hamhmei nunc ta tei nang nchan lana kaniw saramhmei nunc e twmei nang thay kanmei tei ai thay e. Mi khou hei Ephesiamei tuang church khou gay kanmei quality ta tei Ravguangc rui khatlou e, sa patlou e. Ka gratitude ta Poubauhmei Jisu Khrista rui mi twn hei tiilou e, mi tuang verse khou. Kummei tiki kathumh tei pac key twmei ganv khou, nang khaeng thay e, nang akhang ryanramei khaeng the, kumna liat lak khe twna mpat mak ge. Mi phau hei thuanc ku key de, Poubauhmei ni. Kummei tiki 4 tei key khou, kummei tiki, se, but, tw the English khou twna. But, kummei tiki, nang ruh khou ai nuh makmei kiu mi hei e. Thourey khou nang ata nzianmei ramzian tei ntaw nang khou mak khe. Poubauhmei tu pian makmei Ephesiamei church khou, pian makmei church, pian makmei lam kiu tabui cho tiki verse 4 khou ta, nang akhang rui ryanra khaeng guang kamei, akhang rui khaeng saengna khaeng guang kamei, nchumh makmei muhzwng nunc, nchumh makmei latdiu tatmei nunc ta nang kalun thay kan e. Nang mpeyna test e kumna nang kalun thay, kumna nang mi guay tei nchumhmei latmei thayna nang laa kan e. Mi guay tei ai thay. Nang akhang rui liatlou tuang makna khaeng guang kamei tei ai thay. Kummei tiki verse 4 khou ta, taw thu, Nang mi ramzian tei, thau rey ramzian tei mak khe cho, ta kei kan cho, tangkhin kei kan cho. Kum twna verse 5 khou, nang asan duna tangkhin kei khe cho twmei makum o. Aniu rana aniu ta makum khang. Asan, Poubauhmei Jisu Khrista ta zianmei ramzian khou tw rui na, asan dau aniu hei tangkhin kei kan tha twmei ta nang rana recheck sw o. Mi twna kum hylou. Lunghlaic datna, mi twn hei option ti e, ni, Poubauhmei rui option ti e, Ephesimei church khang. Lunghlaic datna nang thau rey khou sw bammei kumcna sw ta ro. Nang lunghlaic mak ge thei, warning, mi twn hei warning nai the. Nang lunghlaic mak ge thei, ai guangna nang tuang thaumei hiang tei laapat kan puni the. Mi hei Ephesimei church. English khou sa the, to the angels of the Ephesus church twna hy e. Mi tei real angel ta re twna samei ni nai tiki, Greek khou kathaymei uza khou rui salou puni. Mi hei, to the pastor, to the bishop, to the elders of the Ephesus church twna sa tuang e tu e. Ephesus church tuang pastor khang, phuamling tuang karik duna bammei nunc khang, mi hei hy o twna, Poubauhmei rui sa bammei khwan tei, John kamei rui chumei ta, hy keylou tuang the. Kumna sei hei aram Namdailong Baptist Church mei khang, to the Namdailong Baptist Church twna Poubauhmei rui letter kei tha, tabui lat sa puni bo, kakhan zauc khou. Nang ramhmei thau rey khou tu, ravkai kaeng bai mak rui ravkai kama guangna ding padik, ding padikna. Ravkai dungc padik, dungc padikna. Lakhwan ravkai bai mak, tingzin ravkai bai mak, irai Friday ravkai bai makna. Ata zianna, ata kalumna, ata thuanc kuna, akhou huayneyna, ata maniatna, bam tuang de tiki tau tu nangniw tangkhin kei kan cho. Friday ravkai the, ravkai na ning dat mak khe cho. Sunday evening the ravkai twna, ata kalummei ganv ni twna nangniw ning dat mak khe cho. Lakhwan devotion guanglou the hui twna, guanglou the nuh the, luai the twna nangniw ning dat kan khe cho. Twna hy bam pung ta si. Nangniw mbaanv ram gay ta rana phu ta kan khe cho. Nangniw khang chaeng pum tii guanglou diki, dui tii guanglou diki, mai tii guanglou diki, thau rey khou bi buatna gari tuang tow makna, u, u thau rui na, sandan zay lana ravkai guang ku bam kan khou ram ku ti kum dat mak khe cho. Ta ta kan khe cho. Kumna hy pw lat de. Tiki, nangniw asan tangkhin kei kan tha twna nangniw rana kakhan dat ro. Kumlana nangniw lunghlaic dat ro. Nangniw renew sw dat ro. Twmei hei sa e. Heikum mak ge ni thu, nang tuang thaumei hiang tei ai guangna laa ta kan puni the. Warning ti the twna. Zianmei guay, arammei phuamlingmei guay, tabui tuang sw kan tha, 2025 khou tei. Lungh khang, lungh khang, lungh khang swmei, sendui ntaanmei, gari gei ku karamhmei ta lan ni tu pi lar mak ge. Tiki mi guayna tei tei aniu focus sw lak ke, mi guayna tei tei aniu kahaw lak ke, Ravguangc ta thei kaneilouna, Ravguangc ta ganlouna, mi khang na tei rui aniu tat the tei thu, anei hei suai the, asei sa bammei anei tat the. Aniu laalou ra khou tu tuang e. Kumna bumaengh rui zayloumei khou ta, bumaengh padikmei tuang panty khou ta lungc o twmei hei, Ravguangc tuang lat di the. Hei zaeng rui Ravguangc rui samei khou ta aniu lungc nina the tw tuang the. Ai tau salou ni, asei kum, kum khang, kum khang, kum khang twna ni, aniu guay New Year tuang resolution, mei tei spiritual khou, physical khou, mei tei baih baihna nai khwan the tiki, hei guay tei tau hei zero plan khou aniu lou zauc. Khat sin ram kakhan riu, nkun nai kum khang twmei tei kakhan riu. Anei tuang lungning, anei tuang plan, anei tuang lungning guay tei tau hei blank lou khou. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista tuang Holy Spirit ta invite sw khou. Kumna nang rui counsel swlou o, nang rui dinclou o, nang rui direct, nang rui na, tabui biak thangc sw ti gay bit bit nang rui zaylou o twmei khou ta, anei, aniu tuang lungning hei tau tiigutlou khou tw tuang e. Kummei the kamei rui na sei kum 2026 khou nang tuang luan khou sw ni nai twmei khou ta, aniu tat nina the, aniu ningmei khou tei ram. Mei ta ti the sei hei, lungning than khou lungmei twna sam kiu, mei ti kumna lung khang the tuang the. Ai ni Peter kumna sei kum hei, Galili thangc khanim ta dat kan ni the twna katuang siak ranv hui dat lana, Galili zeibuk thangc tei dat lana, thourey khou kamei taanvmei thiak the kumna taanv dat kan the twna alungning mata khat sei kum hei pat the. Kalam thu, akhou ryanramei hei guangmei ganv khou, samei thu, ai mei sa pw khou aram guay ning laalou rio, otherwise laalou rio. Aram guay tuang sponsor khou ai taanv rui mi pat tuang e twna ai khat ning zatna sa tuang mak ge de, ning laalou rio. Ai hei school exam thanmei pum madam kai thangc keyna zang sw zang huay ta the. Kalam thu fees tii ngam mak khe, admit card tii tu mak khe. Kei sa thu exam pum madam daeng guang tan, zang huay tan. Kalana apui nai apu hei ta sw kan thay kei the, guaynow dui zang tan ni mak khe, ot hei tu tan ni mak khe, mei khang khou sin regular sw khang ngam mak thau thau the. Kummei ganv khou, meic pammei guay ta zauc, meic pammei guay thu gari kahaeng padeihmei, kaning bammei gay si thau the. Laa dat nina mbung bammei hei peyna nai the. Showroom khou agreement lou bammei peyna nai the. Meic guay hei zauc ramhmei ganv khou, ai ni, sikum thu taanv ni tang hi cho. Thay mak sin taanv kanei ni talou thi cho. Kumna, ata release lou the thu, ai Silchar khou hostel line kan ni the. Akai khou sin apui kanei pu sin sa mak pui lat the, taw ai sa ni hei. Arana makumna, plan kalung khou sw ni. Silchar khou hostel line khang. Ai rui Silchar khou hostel line pat re thei, maansei ga ta tuang he, student ga ta tuang he, ai thay na. Kalam thu, Manipur situation gay kumna thu, Assam khou rana taw pak gay tin si, singmei guay. Aniu Ruangmei na rammei, Zemei, Liangmei ni, tribal guay, tribal mei guay ha. Gut gay na, Silchar khou peyna college kumei bu thau na. Kumna kaniw rui lou nim hei, rent nai naimei twn, hostel nai naimei twn, patlou nim mak ge na. Spiritual feelings lou nuhmei, kaniw ta guideline tiilou nuhmei, bam duanglou nuhmei, gaymei lat salou nuhmei, rav kalumlou nuhmei, daenglou lou ni na. Kumna taw Silchar khou hostel line bam guay hei, kadaw lau nimei sin de, na ganv suang thay de na, suang ni titu bam the twbi lat ni zina. Kummei ganv khou akhou peyna kaniw guang timei si. Guang tabui tu lou khou tu kummei ti gay puni bo. Peyna kaniw tuang parents guay ta akhou rana guang ni na. Ai mi twn ti ti gay pung e, kum pung e, kum pung e, sa kummei peyna nai timei si. Kumlana kai bara ni akhang ga dam khe kalam thu ai bammei kai bara pou guay ata lwm dut. Tingkum ruh bam sin ai kat sin lat bam pat ti mak na. Nang la ni thu hei ni ti, hei ni ti, hei rum ni, hei rum ni, hei rum ni, hei rum ni ti ni bam. Kumna ai hostel line rap bi ganv khou student ga tu mak khe. Kummei the ai bu khou sing tam ruh rek dei compulsory ai profit phang bam ni nai thay na atuang calculation khou 99% certain, sure de. Kummei ganv khou ai ryanramei ganv khou mi ti ai ning pari na si. Tau hei Silchar khou kai bara hostel line bam guay hei ganv sui tangmei tak mak na, ruh bu ruh bu na di na. Kummei ka ai bu sing ruh tumei khang kaniw nungai na. Akhang suang sian sinna bammei na, amanna bammei na. Hei guay tei kakhan kaduai guangmei ganv khou ai mei sw ti suai mak la khang tau khang aman the. Kumlana battery auto la khang hei, battery auto la na airport khou maansei guangmei, train station khou rui zing zing ganv ganv maansei guangmei ramei guay akhou rana guang ni si. Patna pikna swlou o, changna dinlou o, adu o, ada adumei ta. Mei guay tei tei ai reserve ta bam khang. Kummei tu, mpammei guay hang padeihmei kaning bam khou ni, sa mak kaning tow nuh puni he, twna guang tu ni. Kumna ai si kum thu, Pastor Dimapur mei team kei ta. Dimapur mei team kei ta, Silchar khou Kalpataru restaurant kaleina gaymaimei twn ta, ata nap kau tan. Nap ti tu tan de, kau na. Pastor kazanc khang na sin, IC pastor hei loumei tang, Dimapur mei pastor azanc kau dam khe sakuan sw ni. Pastor ta, biluang tu mak sang tan cham pu de. Athei thangc tabui sa bam cho ai thay mak ge. Ata pianna bammei twna ai ningna sa tuang mak ge. Kamei rui samei la ti ai sa tuang e. Biluang tu mak sang tan cham pu. As, pastor le ai kun thu thay mak khe. Kun thu Ravguangc ning the. Ai hei pat pat nimei lat kumna sa pui ganv khou, tuang nang sw sw ni. Ya, mi tuang kum sw khang ram khang twna nai thuay mak ge tei. Rav rui ningmei the, ai apum ram si rui sa. Tingkum ruh ni talou the, church ni ni taw tu nai the. Kum twna ai kun lam thung kun rui piang the. Arammei tuang business khou nganvna ai mi ta sa pat tang the. Nuh e ti thu. Thaeng ti tuang the na. Kummei tiki, ai rui kakhan hei Ravguangc khwan king khang de, twmei thu, akhou bumaengh rui hian bammei na tang na. Nang ningmei khou ta khang ram mak ge, Ravguangc rui ningmei khou ti nang ta khang de twmei thu, alungning akhat e, alungning akhat ruina agay bam tuang. Kumna ai gay the, Ravguangc rui ningmei khou ta khang the twna rav kalum the. Rav kalummei ganv khou, atuang sponsor guay rui ni ata continue swlou ta ro. Arammei guay tei ni observe sw di ki, field ta chui mak khe, nang taanc chui mak khe, field bam chui o, taanc chuimei o twmei khou thu, sani ngam bam kan the ai thay di tei. Tiki thu, nthak rap thu, nang ta kahaw mak khe. Meic khat sin nang the twmei lungning chang thu how bam mak kum. Aram atuang calculation khou, sa nang ta kahaw ta mak khe, nang thakmei ta lani lui tia bam tuang tiki na ning bammei ni na puni than bam e ke. Atuang observe khou tu sa ta re de. Atuang sponsor nai ruina continue sw tu tuang. Apui kanei apu khou ai than the. Kum khou tu nanei ni taw thu 80 plus di the. Nanei mei ti kum riat sat hian khou the. Akai kanei field ta kamei ganv khou nap ganv sin suang tu ni ni mak khe kanei ha. Aliu tiu tiu the, lak the. Ryanra the. Kumna sei kum thu tam ni tang the, kumna kum khou tu tiki, kanei ngam hak the tiki, nang tuang sponsor guay rui sw tu san sw si. Anei ta khan nai de tam nu. Gay the. Kapey kanei kapou karuh thumei, singpei nei singpou dang inquire sw ta khou. Ngang the. Kumna tuang ni hei, kun tuang plan hei kum khou tu, ai thu kum gay ni bam tuang the tiki he. Bai bai mi khat sin sw nai, tam tu. Ra tam ni tam tu. Tu zo ni. Atuang sponsor guay rui na piu talou da kham mo twna request sw the. Apui kanei apu rui ta no tu the, kapey kanei apou rui ta no tu the. Kumna atuang fellowship member nunc, atuang church member guay khou ai sa the, ai sei kum thu luai the, atuang tam kanei the, ai thak kanei the, sa para, kap ra. Ai khat si mi sa hianmei de, kap ra tuang the. Sa liang kanei, kap liang kanei. Kum bam ra bu kum mi guay de, ai ignore swlou na kapan taplou duna kala tuang sing rek tei di kakhatlou na tat pi ganv khou. What will be the outcome? I shall reap ni. Bui tuang thai ai kai puni bo. Bible khou salou e, the love of money is the root of all evil. Syan ta kahawmei, syan ta agammei, syan ta nzianmei ha, ram kaguayna tuang gay makmei bangbi ti de, lou tuang si. Kumna kakhan kei kei kakhan kuku nganv lana, yes, tu gay la zang the si kumna. Kumna tiki ai question khat than ne. Alam khou sponsor guay, alam khou meeting khou, Silchar ha. Taanv da ro twmei ki tabui thiak khou taanv da ro so system kathan kasiamlou tuang, tabui luan khou ai taanv kasiamlou tuang. Than ki e, ram system kasiam thuy mak ge. Nang taanv bammei ti kumna, thau rey khou swchuina swlou twmei ti kumna, swchuina swlou twmei da de. Kummei thu gay the. Kummei ti thu, taanv ni the, twna ai nuhlou tu tuang the. Mi kiu, ai kumna syan na ta zaucna ta, Ravguangc na taanv, talou rau si ai lungcsi sin taanv, taanvmei the ata riakmei guang puni twna ping rapna, hui twna taanv zihna taanv the tu tuang thu ram mak ge. Ni, alungning ha. Ai tu biu zang biu tiilouna, atuang khosrang tiilouna, Ravguangc kau liangmei ngamprimeipu bangc sw, evangelist sw, pastor sw twna, diuloumei ram gay twmei baihmei gay hianmei mei. Ai ni kumna la di. Kumna, ai kumna tw lar mak ge ta, Paul thu ai kumna twna sa di ni. Ai thu kumna ti kum sa ngam mak ge. Aniu guay, aniu rui ningmei, aniu rui chwnmei, kandih tuang kahawmei, kandih tuang gaengmei khou na ta, aniu guay focus sw lak ke, Ravguangc rui ningmei tabui cho twmei ti phu mak lana. Aniu rui ningmei khou tei Ravguangc kazayna, ta re ti thu, aniu lungning than khou, panty than khou lungmei nunc tei ram mak khe. Hei tei Ravguangc rui kahaw zat mak ge. Kummei tiki Ravguangc rui ningmei, Ravguangc rui chwnmei tei, tabui cho twna phuna lungmei ta, mi twn tei Ravguangc rui pianlou ni e. Na Ravguangc rui pianlou kan e tu, ram kaguayna ai rui nei ti mak se akhang ti kan e the twmei atuang lwmmei the. Hei zaeng khou rui na, sei hei arammei phuamlingmei guay, nzianmei. Phuamlingmei guay, aniu guay. Kandih tuang ram gayna kazauh khang ram mak khe. Kandih tuang amanmei na kazauh khang ram mak khe. Gari gei ku khang na, bank account khou syan balance bu ku khang na rui kakhat lana. Sw bammei tei thu aniu suai the. Kumna Ravguangc rui, Poubauhmei Jisu Khrista rui, arammei ta sa the, kumna sa pung zi e. Nangniw kandih ram gay ta rana kahawna atan patlou ngam the. Friday hei, ravkai tingmei ge twmei nangniw mu ngam the. Kandih tuang ram gay ta la nimei zaeng khou rui, atuang phuamling khou nganvna crack pat nuhmei tuang, lungcham lancham makmei pat nuhmei tuang, guang nuhmei tuang pattern how patna bam the. Nangniw ai thu chum de, aniu thu chum de, aniu thu chum de na, nangniw ning bammei tiki, nangniw ganv khatna sin chum mak ge, ai rui sa pui the, twna Poubauhmei rui sa pung si. Nangniw ganv khatna sin chum mak ge. Nangniw hei guay tei kalai o. Lungning than khou pat o. Ai rui chwnmei tabui cho twmei phuna. Ai rui chwnmei twn tei nangniw lung sw. twna Poubauhmei rui sa kum si. Kumna mi khou tei aniu guay lung khang asei kum 2026 tuang tingkum khou thu, aniu rui ningmei ram makmei, Pu Ravguangc rui ningmei tei tabui cho twmei phu lana, mi tei ti the lungning thei khou lung o twna samei thu, mi tuang panty khou tei aniu guay lungmei sw kho twmei asei tuang message rui kariat la, ai ta kazauhna kariatloumei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna katangmei sw ni tho, thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu guay tuang speaker, panty than khou lungmei, lungning than khou lungmei tuang lam khou mei guayna khang dinc chuyna dinclou the, dincloumei khou khatni chuloumei kaguay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di tho twmei tei salou ni tuang the. Kumna taw aniu offering collection sw kamei khou tei, mei guayna rui azuh guang cho twmei hei ni lung kan e. 9770 taw collection sw kamei khou tei phangmei tuang the, 9770. Mi sian guang tanglou the. Thuanc ku the, kumna taw hei aniu guay tuang program hei mathangc khou ta kei di di khou, aniu piang pat ni the taw thu. Lu akhat suanlou khou aniu tuang songster tei zialouna guanglou o. Lu dinclou khang ni ganv khat patlou se. Twna guay de thu. Kumna, nangniw tat bammei dak khou ai prayer point tei sum salou ni e. Kumna aniu guay tuang program hei, Ravguangc rui aniu guay tuang program hei kahaw rap khou rui tii thuina tiilou the. Reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc ku khou. Kaneimei khou ruina, asei kum 2026 kum khou taanc kei nimei tuang duan kaguayna tei kumna sin kaluailou da khou. Thow kamei rui katuang kataanv thuan thau e thei, katuang taanv bai baina tatmei ni azuh nai puni the. Thow kamei ruina company taanc ta bam puni khou, kamei ruina kazat kazat katuang kataanv taanv baina nai the, mei kaguay tei Ravguangc rui nuhlou khang, duan gay khang, Ravguangc khou sin katamlou da khou. Kathumhmei khou ruina, 2026 nchamna nunc, latrik nchammei tuang kaganv tei guang dat puni the, school ku dat puni the, thow kamei ruina exam tha nimei nai the, 10 final tha nimei nai the, 12 final tha nimei nai the. Mei kaguay tei ne, khatni tu ku kei dat nimei nunc khang ne, Ravguangc rui kasaeng gaymei tiilou khang, sandui sanlan gaymei tiilou khang, kalumlou khou. Kumna, niam kalan ta kei nimei tuang duan guay, khatni program guay ta zimang ta kei nimei nunc khang duan guay khang, mei guayna kalum puni, kalumna khammei tei thu, aniu guay tuang evangelist, apou, kabipu, kamei ruina kariangmei tei laa the, mass prayer na kalum puni, mei guayna kalumna na kariangmei tei apou rui laalou the, taw tuang program tu luai puni the. Kumna mei guayna zauc samlou khang, ki ruina B flat, 4/4, Stand Up for Jesus. Mei lu hei mei guayna suanlou puni, hymdaih lu khou 452. Mei lu hei mei guayna Kaipouc Ravguangc ta thuanc kuna thau dingna suanlou khou. tan tana bammei rui, aniu khang maanmei nuh hei na, maanmei nuh mana mi rui na, gangmei biak khang gaymei khang, nang dang pui hei tuang hei na, nang le bam cham cham bamna, phak tuang nimei tuang lulung ti guang ta masa. Aniu ti hei tingmik pum, khuak ganv pum, second pum e, nang dang ti tuan thak talou o, twna zaenghuay tuang the. Thuanc ku ding the, na rui na kaganv gaymei tiilou the, aniu kadam gaymei katow the. Kumna, aniu na bu layna, aniu tuang mi tuang phuamling rui na, kapahmei zaeng tatmei aniu khou kianna chatlouna, gayran ni ni khang the, aniu ni khou swlou bammei hei, tinthui katinlou, taanv tei talouna kathai gayna ti thaymei puan zaenghuay tuang the. Ram guayna aniu khang tiiloumei, panty than tiiloumei, tingkum than tiiloumei, lungning kathan tiiloumei, rigun nei machunmei tiiloumei Ravguangc, hymdaihmei Kaipouc Poubauhmei, Nazaret Jisu zanc patna nei e. Amen.